Ripengrang sakantikon ia video-ni rimchaksoa. Ia video-o na·simangna Rongbokgreni komila baganrangko mesokatna gita ia video-ko tariatenga. Hai ripengrang, ia video-o na·simangna anga Rongbokgreo donggipa komila baganrangko mesokatgen. Ripengrang, ia Rongbokgre songara Williamnagar area-ni ning·o ga·aka. Ia Rongbokgre songonara Williamnagar main town-oni kilometer 10 mangna bate napana nanga. Iakai ripengrang, chingaba rasong gnangbee iakai komila ka·ako nikenga. Nike ia joksade komila ka·ako nike jok. Nikdike jok, nagen chingnaba cha·na on·atpajok bisongan. Chingni rama re·bamitingo ia komila ka·ako nikdike jok, deken bisongba chingna cha·na on·atpajok, dakple komila bagande bang·a. Komila bagan sakai. Ian komila bagan. Bagan bakchin. Ia ramaoba komilan bang·achimnan diba iako rama tarianigimin, bara sorok suanigimin iako. Iano donggiparangkode pukemina sorok tariajokna. Iakai ripengrang an·ching nikenga, iakai chrap chrap dakplenga, namen nanga. Da·ode minkare ong·emina. Chinga mina minmiting somoio re·ange nikdikemina. Namen silpile nika, bibal dake nikplaijok komila bagankon. Pul bibal donga dakpile nikjok. Iano ga·sue nanga. Chi·aba chi·a iano nanggiparangde. Ia Rongbokgreni komilarangde manchara bibia. Iakai manderang iako bagan ra·giparang akengjok. Iakai chinga nikdikemina, chingnaba cha·na on·pajok bisongna. Unigimin bisongkoba chinga mitelna gita kusi ong·bea. Anga ia video-ni through uamangko mitelna gita kusi ong·bea. Ripengrang tol·anode nibo ia Rongbokgreni komilaming aro gipinni an·chingni ramram samsam bajarrango palgiparangming cha·susia nibo, ia chi·a dingtang manchara iani ia komilako namen chi·dika anga. Dakple chrap chrap nangenga. Okay. Ga·suen silbebea ia biapode komilarang sila, namen komilarangba bite nangakai. Dakple sile colour-ba nama, nambo, nibo. An·ching nikenga colour-ni silakoba nikenga. Ja·pangon dakple silpritange minchipchiplenga. Ia da·oro kariode komila nangkari aro komila minkari ong·na dakple silprit nika. Iakai silpilenga. Dakpleade an·tangde komila baganko mikrontangon chide da·osa nikemina. Dakpleade an·seng nikjok, ga·sue nikjok iakai. Aro chi·manchara ianoni komilarangde chi·manchara aro namanchara. Gun gnange chi·a aro cha·tobea. Iakai ripengrang an·ching nikenga ia gimikan komilarasa, ia gimikan komila baganarasa kai. Ia gimikan komila bagan sakai. Uandake ripengrang chide iachi wenangeba ni komila ka·ako chagronge a·chedan. Dikemina chingnade bisongan komila ka·giparangan chingnade cha·naba on·para ja·nang. Dikemina chade ukon cha·jok aro bisongkoba ia video-ni through mitelatna gita kusi ong·bea. Ripengrang iakai ia video-ko nisoanigimin sakantikon angni gisik ka·tongmangchi mitela. Namnikenchimode ia video-ko share ka·pabo aro angni channel-ko subscribe ka·eba dakchakchina gita mol·mola. Sakantikon changsatai mitela.